Bona tete na bona ye. Ndedi ndolo na musangu. Babe dongola su odinala tete muna na mudi musangi. Amen. Na mabola Yehova masoma. Onyola ndolo nisibendi mene. Abene no owanamba. Na onyola ponda eno jabe abiso. Na di nome mwemba na mo. Omin minya ma jongele. Ende jongele lanjiba. La tu natake Yesu awedino o nyolasu. Onyola bunba wenge dimala o langa mwenge mwa David ebwe na mwalalu. Ndena dimalanga mo eselena dilonge mwenge mwa teteloti na same. Muma tutele biso omuka to lonya kandenje. To lonya kandenje, to lotu andenje, abinyo bandolo. Umba jombe la dikom lasu. Loma kusa, umba jombe la dikom lasu. Loma kusa. Tolonya kandenje, tolotu andenje, abinyo bandolo, umba jombe la dikom lasu, loma kusa, umba jombe la dikom lasu, loma kusa. Yesunde eniti, kadi kom lasu, abinyo bandolo, umba jombe la dikom lasu, loma kusa, umba jombe la dikom lasu, loma kusa. Momenende a kakane biso, abinyo bandolo, umba jombe la dikom lasu, loma kusa, umba jombe la dikom lasu, loma kusa nanje, umba jombe la dikom lasu. Isbewolo, loma kusa, umba jombe la dikom lasu, loma kusa. Alleluia. Bona tete na bona ye. Di mala olanga mwenge mwa David ebwea na mwalalu mwena monde mwe di menelasu o nyola bonbunya oten e tilabe ninkana a Yehova na mabile wa lanjiba asango senga doilam lambe matoi o doilam la besoso medi a Yehova etena wa o manenge miubi asango kenja ina atemei umbo wangonde la kiselino na babu wa bongo na pite na Yehova mudimam mupite na mo na lakisa nde e alao mudimam mumengele Yehova bukaneni batatedi bamengele no gesele la bunya e bukaneni batatedi bamengele no gesele la bunya a Israel pite na Yehova a Nazaret pite na Yehova a Sawaruala pite na Yehova e Kombwa Cameroun pite na Yehova a Wasenyese pite na Yehova e banja ombowa Yehova nde ndedi nyeno jongise di mawande namo njowasoa monde amasunge Israel onyola myobe mao miese. Amen.
bandolo o Yesu nin ponda nyina nyende ponda sumbisane la Yehova nde na shwela nyolo nyabidi biso onyola wenge yen eyala yena emali eneni muta luba amabile nomola njiba ebanja amabwanyo ngao ni njiba nyende njiba kekise la wase kekise lena wase nyeno ni njiba nyende njiba bobola su na mbongu obosobwadin kekise bina jitala ngedi amatimbisele nde biso yoma bosolo obosobwa tete nde mlonge ngoso eole ya biso na etiti janda oko na ison odiwengi san etumte wase emasoli seno owa onjiba ni kapende ye etum obino na Yehova amene owa amaliele pewa muya umwao omabile nomo nde na bilungi bongo bese nyamba wenge ditande dikwalea bongo bwa Yehova na mwenya mwao na mokiele diwele kwala na bunya bwa bongo bwa Yehova bongo ane biso obia ukwala na natena wa nde abandolo ubolete kwala na natena wa na bolete kwala na natena wa na songele biana yetena obubunya mambo maliele na mawedi to mawoledi no ngele biana eswa emabo etumtelu ngele no eswa yende onyola nikande janga meno okane bunya bwani ambete ibanja na mame na di mabole no okoto mina ma sote ya biso o ma yetena disitingame muna tete muna yeye ubote nyonga lambo wakwane Yehova abola wamo bola mo masoma nde otike omuka ebanja na mumuka mwenya otende mun mwenge mwa David mu sonji seno biso mu londi no biso mu maplande onyotele biso na di bebebe okane Yehova na bilungi basu bese ngana misodi nde ngana mabongo masunde ngana mama sunde dimeyate mbembe ubosobwa loba narja abwanyonga lambo ebe lambo di mombo ebiso ebe lambo di mombo embo wasu tobo ebe lambo di mombo emwemba mwao dibolenika na iwiye ebanja Yehova atondi nde milema minyo sedi monde ubosobwa imalene yebana bao bonam na bwane yala iwo mnyenge ema bengele ye mwenya mwatingame omuka ene mwemba mlonde mtoba muma kwale ninkana mudimam mumengele Yehova buka neni batatedi bamengele no jesere la bunya buka neni batatedi bamengele no jesere la bunya nike kwala bengedi ba de na plape na di wele nungumente na bide kwala na umudi mumengele Yehova buka neni batatedi bamengele no jesere la bunya na monge biana bisobe se di bineni mutatedi amengele no jesere la bunya tatedi ndeka washnet abine tumte bulubeno atina koyo asanga men koyo yana nabina wenge iwashineti ya koyo buka basango ba mambo wa momene nde ete motonu bi ibolao akonde yo na diso di wonya nanga mebe penye lambo di bia ubolane abende msangu ponda nyena ilibaime seleno ibanja bato ba mala wema na bato ba msongi pe
basele uloko bwimba bwabu tonanika ponda wenge enilie nope biso mune mudina babatu to weninde na tonjikanya ya awa bena basaka bolanje bama pulano ndiyene dinge mungwa mbiso usontane na mudubedi mo amengele Yehova buka neni mutate dia mengele no jese la bunya buka mo nyanyena teten elondi ndemo na bitate di teten elondi ndemo na nyongi aiben to ndokopo nyena a dimbele na e otata bipoidi ba Yehova nika ya pulande kwala na ondokote ende o muka ondokote ende o muka nganto yeni be mutate diena kusaponda amachomono iyo kem nunu mabele Yehova ai mapula jesele ponda topo na mulema mwao mupote na ninyongi mupote na didoi bandolo o Yesu yembale na nume na yene yala disima bolane ponda su nyamuka ukanitengen abandolo dibie kane msoloki dibie pe kane na bapepe dibie kanda ne da dibie pe wengeme dibie pe wengeme na diwele o jene beboloba Yehova dubelinde nje na dubete Yehova nika ya plande kwa lana la kisane mo dubel mambujiza bina mama pipeline biso mapamblane biso ponde woja kwa na biso mena dibete nde moto nyona no la kisande Yehova abina Yehova e ponda ese na bi polo bese nyanyena mo pulimo mwende na Yehova abe abipe na Yehova ete kenje yangame mabolane unyulani kande papa angameno tetangameno uyambise dube utete na su na dibie njadi la kisano njadi dube no disi dube biso momene dibolane mabia na talenti tete abodino biso onyola mwaso mwa jani alao nde dibie na momene monde amasibise jani alao jakanete toloko disibola di kanenate yana di bina mese mende odiala mo Yehova njena amadumse no amalondi sepemo momene anamse yene yala onyola bonbwa wenge aleye biso okane mo odi bongola sula lunge tenge na diwele pe bia okata bitikan di madonga meno olongela su onala Yesu Kristo sango. Amen. Na mabola masoma nyambewe ke o nyola yene yala masos mempende wana weselena ninka idebeno epumeye eyambe ebene myanga utete na su na bipumaba obele elelo ngela su la buyate ombuya mikusa na bana banyuwe tito bate babo jemea nyungume ya sango mamboa masu ulie biso kane usuele biso na diwele ukata mamene na mioyo mena lungele na no diwele bola biso lie biso kanda neda ate son lie biso wengeme umwasoma busobongo lie biso tingame ujube ala busobongo lie biso ubenende wa momene mo ponda ese o Kristo Yesu sangwasu. Amen. Momene ya tele winda mo anam se binyo abole binyo ni nginya kane
o Kristo Yesu.